Balapa le bagwera ba be ba kopane go laela le go boloka Oupa DJ Sumbody Sefoka yo a bego a tumile ka gore ke meyara wa Pretoria. Diboledi di boletse gore magareng ga tše dingwe o be a hlompha le go tšeela potego godimo. Oupa loyalty was very important to him. Oupa ha thomile le wena selo a ka se o jikele mo tseleng. Go ya ka balapa le badirišane le yena ba kgwebo ba re matšatšing a gagwe a mafelelo o be a boifela bophelo bja gagwe. My brother's bodyguard and friend, thank you very much. You fought a good fight. You put your life on the line for my brother in all 3 attempts on his life. Batho ba o ba tseba go Sefoka ba re o be a sa rate dintwa ga ba kwešiše ka mokgwa o šoro o a bolailwego ka gona. Mo re felegetša senatla ge ba re mogapo mogolo o wele gomme dithaga di lla botšororo bang ba re botšotšo di rena di hlagana re tla bea kae ba re reše batho ba mmušo tsenang taba ye ya Pretoria ya gore beke le beke go bolaiwa motho ene dilo tše di jang batho tše re a di tseba tše dingwe di bereka le maphodisa tše dingwe di bereka le di-prison warder tše dingwe di pocketile the politicians. Maphodisa a sa nyakišiša babolai ba Sefoka.